Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añárar báiyain ókkol? Hás gorí añí aijja añára fura Ruáingar hañsettún Bangladecór zibá sorkar asé, e sorkaror hañsé añára ekkán rikuwes gorír de, zibá niki añáráre bottomane ehón racón der, 12 dholar der, 10 dholar der, 7 dholar der. Toi zaráttu niki ki nái, góror mazé hamoiya manúic nái, taráre 7 dholar de, 10 dholar íba der. 7 dholar der de ek góror mazé eggúa uzi tákile duizon dóile taráre 7 dholar der, 10 dholar der de ítarare, fañs só zon hoiya, ekzon hamoiya, ítarare 10 dholar der. Ebbare hamoiya nái, ítarare 12 dholar der. Aijja añára e racón sórai aiccí. Toi héçe buzá zadde. Toi Bangladecór sorkarore añára yián añí hoóidde noó, fura Ruáingar torfottún hoó zadde, fottíkkan refugee kempottún torfottún hoó zadde onoráre. Toi onorá to añáráre haz goríbolla hoiyéne ki diyon? Racón homai diyon. Añáráre to ekkán haz goríbar héndilla to honó ekkán opportunity añára no fair, héndilla to honó añára ekkán bála suzuk no fair. Ehón uor mikká haz goittó zaile héçe dóri bani, gunda sanda dóri baijja mari félar. No dórile onorá son eçe iyaiyo, iín haz goittó gele héndilla maincóre dóri dóri ki goijjé de? Maijjé de son bái, íbar hálot héndilla goijjé. Toi ehón te añárar hálot tán keén óibo? Zodi sí onoráttun zodi sí añára héndilla bec kom zodi sí onoráttu gorá foredde óile, ehón already gorí félaiyó onorá. Gorá foille añáráre kalinga racón ekkuare bondo gorí di félo. Racón bondo gorí, notoba añárar ekkán haz goríbar, hamai kula hamai taré ham hóros gorí fare de héndilla ekkán suzuk gorí do. Ar notoba añáráre fottí ekzonore ek dhilla gorí félo onorá. Añáráre eçé onorá zibá niki fattókka goijjón, difference goijjón, síba añáráre onorá goríle añárattún beci ki óibo? Kemfor mazé beci báiyain de yián loi ocánti asé. Gorá foredde óile onorá ekku dhoilla gorí fare, refugee hodin ekku dhoilla. Refugee hodin dui tin dhoilla ói no fare, refugee hodin ba ekku dhoilla, bec kom honó no táke. Kiyólla oinno oinno aró bibinno decór mazé ki ókkol asé, refugee ókkol asé. Refugee hodin ba ekzonore 1 tiya diya foredde óile fottí zonore 1 tiya dóri dibo. Héçe abbar kiyó 10 dholar, kiyó 12 dholar, kiyó 7 dholar, hibá dóile no hárer. Onoráttun añárar nozdikor mazé edde añárar Ruáingar lidar ókkolor dema hotá edde ek kalinge zodi sí añárar racón no dile, añárar bile aró ki ói zaibo? Bála ói zaibo, zar decán te tuaibo, decór hotá fottí ekzonottú ki foribo? Monot foribo, buzóna taiyér dile ze añí honó clear mocuwara noó, añár clear faisala noó. Toi acá gorí añár video ibá share gorí Bangladecór pablikor hañsé, Bangladecór sorkaror hañsé, UNHCR-or hañsé, zeto dhoilla niki añára Ruáingaré loi ene haz gorédde activist zedún asé, añára Ruáingaré loi mutalek zará depend goré, Ruáingar mutalek zará tiyai ene haz goríbolla saá, hítarar hañsé onorá añár video ibá share gorí ene fottí zonor hañsé foóñsibállai share gorí diyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.